Halo guys, lagi di Banyuwangi, di Logjak, Kecamatan Rogojampi. Ya, di sini saya ditemani oleh Caik dan Mas Wafa. Ya, kita lagi di depan sini pekuburan guys. Yuk Caik. Ya, gimana ceritakan spotnya di sini? Sementara dari cerita warga sih, di sini memang mungkin terkenal angker. Jadi kita ingin sih gimana membuktikannya. Oh ya ya. Ayo Mas Wafa, silakan maju depan dulu. Terima kasih. Nah, di sini kita bukan uji nyali, bukan ajang sok-sokan. Kita hanya ingin membuktikan saja bahwa keberadaannya mereka itu ada. Nah, di sini banyak sekali pekuburan, pohon semuja di sini. Banyak sekali. Saya di sini tidak sendiri, ditemani 2 orang ini. Mungkin untuk sendiri saya tidak berani. Ini dekat persawahan guys. Ini pekuburan umum di Kecamatan Rogojampi, tempatnya di Desa Logjak. Ini pintu masuk ke pekuburannya. Assalamualaikum. Ini pintu masuk. Ini barusan Mas Pian dengar suara. Lanjutlah. TPI Dusun Cangkring ini. TPI Dusun Cangkring. Nah, ini kita lagi berada di depan pekuburan, tepatnya di Cangkring atau di Logjak, Kecamatan Rogojampi. Sangat dingin sekali di sini, hawanya hanya dekat persawahan. Ya, ceritakan, boleh cerita sedikit Caik? Ya, menurut sumber dari warga sini sih mungkin memang terkenal angker daerah sini. Jadi gitu. Untuk selanjutnya ya kita cari tahu. Ya, selanjutnya. Ya. Boleh kita masuk? Boleh, mari. Yuk Mas Wafa, silakan di depan. Kita lihat sana gimana? Ini Caik ini tuan rumah di sini, dia yang ngerti spot di sini. Soalnya kita tidak cek spot terlebih dahulu kemarin. Kita langsung melakukan video pada malam hari jam 12:30. Lumayan guys, lumayan jauh dan luas. Di pekuburannya ini dekat sungai. Dan terdengar suara sungai yang begitu deras. Ya teman-teman, sekarang ada di depan sana. Kita lagi di sisi paling utara dari pintu masuk.
cerita warga sih, mungkin spot utama yang kita akan cari di sini. Oh, di sini. Tempat yang menyenangkan bagi sini. Mari. Biasanya ada apa aja masih yang di penampakan yang dilihatkan dari oleh cerita warga? warga sih ya banyak sih, seperti ya perempuan cantik mungkin, anak-anak kecil mungkin, Ya, dan lain sebagainya sebangsanya. ya, Makanya kita cari tahu selanjutnya ya. Yuk bisa di supaya tidak depan. terjadi apa-apa, kita baca berdoa dan jangan lupa kita tidak boleh takabur, jangan sombong. Ya, Itu satu kuncinya. Mari kita berdoa. kita di Nah, kita di sini bukan ajang sosokan, bukan ajang uji nyali. Kita di sini hanya ingin tahu keberadaannya mereka itu ada. Kita ini melakukan video ini untuk bukan menguji mental kita, hanya ingin kita itu apa ya, untuk memastikan bahwa kita itu nanti semasa sudah tutup usia atau meninggalkan seperti ini, dikubur. Nah, di sini banyak rimbun sekali pohon semuja di situ, dan disekelilingi oleh pekuburan banyak sekali. Nah, ini terdengar suara seperti kambing, ternak milik warga. Ya, Cak, gimana penduduk warga di sini, apakah pernah terjadi melihat penampakan di sini atau gimana? Ya itu hanya mitos sih mungkin. Ya, Tapi kan mau percaya atau tidak kan tergantung dirinya kita sendiri kan. Jadi ya saya percaya di sini mungkin cukup aman. tapi menurut Cak sendiri, apakah pernah melihat sendiri? Kalau secara pribadi saya belum pernah. Makanya saya pun juga ingin Memastikan. langkah itu. Ya guys, sekarang pukul berapa, Cak? Jam 11 lewat berapa? Sekitar pukul 1. Oh, jam 1 malam kita di tengah kuburan, guys. Sejak pertama kita masuk tadi, Mungkin auranya auranya aneh ya? sudah berbeda dari yang Di pintu gerbang masuk tadi, Mas. setelah kita masuk pintu gerbang tadi, situasi sudah sangat berbeda. Bahkan setelah kita masuk di sini, semakin auranya itu semakin Negatif. negatif sekali. Jadi saya bisa merasakan, mungkin Mas Rian sama Mas Iyik juga bisa merasakan apa yang seperti apa yang kita rasakan, saya rasakan maksudnya. Ya, Bukannya Cak, begitu. gimana ini spotnya, yang mana lagi yang dikelilingi, apa kita kembali lagi di sana? mungkin kita kembali, Ya, kita putar lagi. kita putar lagi. Ya. Jadi dari sekian jalan yang kita lewati, mungkin kalau saya rasakan di sekitar sini yang auranya sangat negatif sekali.
Oh ya, sekedar informasi. Di sini nih pemakaman umum, Taik. Oh, di sini pemakaman umum warga. Umum. Pemakaman umum warga Dusun Cangkring, Dusun Kecamatan Cangkring, Rogo Jambi. Kecamatan Rokojambi dan Kabupaten Banyuwangi. Nah, untuk vlog yang sebelumnya kita ngevlog itu di Kabupaten Jember. Itu tepatnya di Jalan Jawa. Sekarang kita ngevlog di Kabupaten Banyuwangi. Dari kita masuk tadi, kita pun mau melangkah di sini, rasanya kaki itu sangat berat. Mungkin karena auranya sangat negatif sekali. Wah, sekali sih. Itu di sana banyak kebun pisang di sana, guys. Yang di senter kita tidak membawa senter, kita membawa alat seadanya, guys. Kita menuju arah pulang, guys. Dan hawanya di sini sudah merinding dan dingin sekali, soalnya dekat persawahan. Masuk kah? Nah, ini kita kembali lagi di spot semula, di pintu masuknya. Di pintu masuk tadi. Sepertinya saya merasakan sesuatu. Sepertinya kalau nggak salah di arah sana. Apa yang Anda rasakan, Mas Wafa? Kalau saya rasakan ada sedikit suara nawan-nawan kecil. Kalau saya rasakan arahnya di Sebelah selatan kah? iya, mungkin di sana. Gimana Mas Rian? Kita lanjut masuk apa gimana? Nah, sedikit bercerita dulu, Mas Ik, apakah sudah pernah ada orang yang membuktikan sendiri dan dia membuktikan sendiri, dia dilihatkan penampakannya atau gimana? Ada? Untuk secara pribadinya Masih memang belum belum pernah. Cuma Makanya mitos dia, cuma berarti. mungkin mitos dari warga sekitar. Ini kondisi di pekuburan TPU umum di Desa Cangkring. Bisa dilihat lumayan luas dan banyak pohon kambojanya. Nih. Mana Mas Rian? Mana Kita lanjut masuk ke atau depan? Cukup sampai sini. Cukup boleh. Ya sudah, kita rasa cukup karena waktunya sudah mepet, hampir malam dan tak kuat dengan cuaca dingin. Gimana masih perasaannya berada tengah malam di pekuburan? Untuk sementara ini yang saya rasakan di sini ya mungkin cukup ya menegangkan lah. Cuman mungkin itu hanya mitos warga yang menyebar. Jadi kan kita sendiri penasaran, makanya Ya, membuktikan sendiri. nah gitu. Ya guys, sekian kita membuat video kali ini. Nah, ini tuan rumahnya, ini Caik dan ini Mas Wafa. Ini Mas Wafa.
Nah, untuk vlog selanjutnya kita lakukan di Jember Kota. Nanti di sampingnya Lipo kuburan Cina. Ya, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.